جلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية قبول وتمام كل سؤل ومأمول وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح جميع أهل البيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا على روح سيدنا حسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، شيخنا مربي أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد حسين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم، ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم يتغشانا ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة، وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وأما الأسباب الثلاثة التي هي في الخاصة فهي أغمضها وأدقها، لأنها شرور خبأها الشيطان في معرض الخيرات، وفيها خير، ولكن شاب الشيطان بها الشر. وأما الأسباب الثلاثة, dan adapun sebab-sebab yang tiga macam. التي هي في الخاصة, yang adalah dia pada para ulama. فهي أغمضها, maka dia adalah paling tersembunyi. وأدقها, paling halus. لأنها, karena sesungguhnya dia, شرور, kejahatan, خبأها الشيطان, menyembunyikan akan dia oleh syaitan, في معرض الخيرات, pada tempat kebaikan, وفيها خير, dan padanya ada kebaikan. ولكن شاب الشيطان, akan tetapi mencampur oleh syaitan, بها, dengan dia, الشر, akan kejahatan. Ada 11 penyebab gibah. Nah, delapan itu sebab umum di kalangan orang biasa. Tiga itu penyebab khusus, itu bisa terjadi di kalangan para ulama. Nah, nang delapan sudah kita pelajari. Adapun nang tiga. Nah, وأما الأسباب الثلاثة, adapun sabab nang tiga. التي هي في الخاصة, yang ketiganya itu berada di orang-orang yang khusus. Nah, maksudnya khusus tu ya biasanya orang-orang nang alim, orang-orang para penuntut ilmu, nah, atau guru-guru atau murid-murid. Nah, ini nang kita nang hati-hati nah, kita nang katuju bidang ilmu. Kita tanpa sadar. Nah, kenapa maka sampai umpat manggibah jua? Karena kadang-kadang karena halusnya bentuk gibahnya, kita kira itu kada gibah. Fahiya aghna, atau tersembunyi atau samar. Wa adaqquha, daqiq sama aja jua halus, hampir-hampir kada kalihatan. Makanya tanpa sadar kita bisa terjerumus ke nang tiga macam ini. Li'annaha, karena nang tiga macam ini, syururun, katitiganya tu jahat, gibah, gibah jahat. Tatapi khaba'aha syaitanu, kajahatannya itu disembunyikan oleh syaitan, fi ma'radil khairat, pada tempat-tempat kebaikan. Jadi kalau kita memandang kulitnya baik, di dalamnya tersembunyi nang kada baik, di situlah bisa kita kada teliti, kita tacangangi luarnya aja, jadi kita bapandirlah langsung. Parasa kita, kita lagi mamandir kebaikan, kada sadar bahwa di dalamnya ada kejahatan. Apa ngaran kejahatannya? Gibah jua. Maka tanpa sadar kita terjerumus ke dalam gibah, padahal penyebabnya tadi kita handak mamandir kebaikan. Kan ini sabab nah. Jadi kebaikan tu ada nang kebaikan murni dasar baik, itulah nang dipandir. Ada kebaikan nang di dalamnya terbungkus gibah, itu harus dihindari jua. Nah, kaya itu, itu maksudnya nah. Wa fiha khairun, di dalamnya memang ada kebaikan. Walakin, akan tatapi, syaba asyaitanu, mencampur oleh syaitan, biha, dengan kebaikan-kebaikan itu, asyarra, akan kejahatan. Nah, nang kaya apa itu? Nang tiga macam tadi. Al-awwalu, nomor satu. An tanba'isa, bahwa bangkit, minad din, daripada agama, da'iyatut ta'ajjub, yang menyeru kepada takjub, kekaguman, fi ingkaril mungkar, pada mengingkari mungkar, wal khata'i, dan kesalahan, fid din, di dalam agama. Kadang-kadang ada kesalahan, kadang-kadang ada kemungkaran nang seharusnya kada boleh digawi. Nah, itulah. Tatapi ada haja sa nang manggawi. Nah, aturannya kada boleh, kaya itu tuh, aturannya kada boleh. Lalu ada haja nang manggawi. Lalu kita takjub, artinya uma ja kita talalu-lalunya sampai nang kaya itu, misal maka kada tahu, sampai kaya itu maka tasalah. Nah, itu hitungannya takjub, kita mengingkari dengan bentuk rasa kada membadai. Aturannya mun nang kaya ini tahu. Nah, macam-macam lah jenis-jenisnya ta. Cuma maksudnya tadi, pokoknya kesimpulannya kita mengingkari, ada da'iyatut ta'ajjub fi ingkaril munkar wal khata fid din. Nah, fayaqulu ma a'jabu. Oh, ma a'jaba. Nah, ini ta'ajub tuh, tuh sighat ta'ajub tuh lah. Jadi dimulai dengan tanya, ma a'jaba. Alangkah ajaibnya. Sungguh ajaib banar. Ma ra'aitu, apa yang aku lihat, min fulan, daripada si fulan. Di mana salahnya? Di mana salahnya? Salahnya sabuting aja, basambatan ngaran. Nah, di situ tadi tanpa sadar. Jadi pintangan kita tahajub. Tantang satu kajahatan tadi tah. Ya kada apa-apa, kada jadi masalah, boleh-boleh aja. Cuma kada bolehnya basambatan ngaran. Aku kada mangira. Si anu itu nang lawas banar umpat mangaji masih lawan kita di sini, misal. Sakalinya tatangkap polisi. Taumpat-umpat jua narkoba, misal, ini misal banar aja lah. Takajubnya tuh kada apa-apa. Masa urang nang tuhuk sudah mandangar pangajian tuh masih kana narkoba jua, memangnya kada mandangar kah kaya itu atau bahaya narkoba misal. Itu takajub kaya itu boleh, boleh aja, cuma jangan pernah basambatan ngaran. Karena basambatan ngaran itu termasuk gibah. Nah, ini supaya kita, karena nang kaya ini malah bagi kita tanpa sigar takajub pun si anu jadi tangkap polisi. Itu biasa aja kita mandangar, padahal bila basambatan itu sesuatu nang kada baik. Inya katuju, inya memang bermasalah, inya ditangkap polisi. Cuma secara zahir katuju kah dihabar-habarakan ke mana-mana. Seharusnya ditutup-tutupi, sudah basusunyi aja. Kan cuma walaupun memang zaman ini apa aja peristiwa itu langsung masuk media sosial. Tetapi bukan berarti merubah hukum. Jadi biarlah urang sudah itu dianggap biasa aja, itu kada gibah lagi, tetapi kita tetap, bagi kita nang ngaran gibah tetap gibah. Mamandir aib tetap kada boleh. Minimal kita jangan umpatan. Minimal kita jangan umpatan apa, walau sudah viral demikian viralnya sekalipun, bila kita tahu itu mamandir aib, kita jangan umpatan manambah-nambah viralnya. Jangan umpatan kita umpat memperhatiakan banar, dicarii media sosialnya, handak dikatahui jua, sama aja. Kan nang mandangar lawan nang mamandir sama aja. Jadi kita mandangar-dangar kada handak, apalagi menyebar-nyebarakan. Bila sudah tahu gibah, sudah tutup. Nah, ada urang handak mamandir, bejauh. Kaya itu makalahan, lebih baik kita kada tahu aib-aib urang Islam. Lebih baik kita sibuk dengan aib diri kita. Nah, ini tadi kena ada sesuatu nang ajaib. Dan napa-apakah lagi itulah, napa-apakah lagi. Nah, basambatan ngarannya itu nah, nang kada boleh. Nah, taajub dengan mengingkari kamungkaran tadi itu pada dasarnya baik aja tadi, karena itu menunjukakan urang baiman, manunjukakan urang soleh, manunjukakan urang alim, nang rasa-rasanya bagi inya sesuatu itu sangat ajaib. Kaya itu tuh, masa ada urang manggawi nang kaya itu. Apalagi nang kaya nang digibah nih sasama ulama misalnya. Masa tuan guru nang itu ja. Sambatan tadi tuh, walaupun memang kada wajar seharusnya tuan guru, napakah tadi tuh. Artinya kita nang kada usah nang jadi tuan guru, kita muridnya aja tuh kada tertarik manggawi gawian nang kaya itu. Masa tuan guru? Misalnya tuh, napakah sidin, nah, umpat menyawer kah misalnya aja tuh. Ajaib banar aja kita, masa tuan guru. Aturannya tadi saruan nih, saruan pangantin aja di situ ada urang bajugitan, nah, bisa kada jadi sidin, aturannya kan kaya itu tuh, melihat mungkar itu, kada kawa menagur, tarus aja sidin kada jadi saruan. Sakalinya ini kada, sakalinya malah turun, sakalinya malah umpat naik panggung jua, bejugit jua, menyawer jua. Iya, itu aib lah bagi sidin. Coba kada usah dipandir-pandir, mamandirnya itu nah, nang kada boleh, biar itu maksiat sidin aja. Nah, itu karena tadi walhasil gibah kada bagus, habis aja gibah kada boleh. Kan walaupun mungkin kada ada pang lah nang ulun pandir ni bujuran, nah ulun maulah mengarang-ngarang banar aja misal. Iya. Kiasakan aja lah seluruh nang ajaib-ajaib nang lain. Ajaib, urang wayahini takutan lawan corona, tapi kada takutan lawan Allah. Misal kaya itu tuh, kan ajaib lah. Artinya lawan Allah Ta'ala takutan banar. Apa, lawan panyakit liwar takutannya. Tapi imbahnya lawan Allah Ta'ala kadada takutan-takutan. Kan sabujurnya ajaib kaya itu tuh. Artinya hukum Allah tarus saja dilanggar. Suruhan Allah kada digawi, imbah datang corona takutan banar. Memangnya corona itu lebih berbahaya daripada Allah Ta'ala kah? Ad-darrun nafi Allah Ta'ala. Nah, itu boleh-boleh aja kita handak takjub nang kaya itu tuh. Itu sabujurnya amun urang-urang alim, urang saleh kaya itu tuh. Pikirannya tuh melihat urang panik, melihat urang katakutanan sampai antre menukar anu masker dan seterusnya kaya itu tuh. Pokoknya berita viral, pina kaya nang cagar kiamat dunia kaya itu. Urang-urang nang bujur, urang beriman kaya itu, urang nang takwa itu bingung, masa takutan banar. Sabujurnya boleh-boleh aja kita tadi takjub dengan keadaan ini, cuma nang penting jangan besambatan siapa-siapa. Bilanya sudah besambatan itu mah menyambati aib. An ini misal contoh-contoh banar aja jua pulang. Nah, jadi nang ajaib-ajaib itu kalakuan manusia ini memang banyak nang ajaib. Ajaibnya tuh ajaib luput gitu tah. Kada nang ajaib bujur ya. Secara agama dipandang secara agama, masa kaya itu amun urang beiman, masa kaya itu urang beilmu, masa kaya itu urang betuhan. Misal kaya itu tadi tah. Nah, ajaib. Nah, cuma boleh kita deh takjub, jangan basambatan ngaran si anu aja. Nah, si pulannya di situ nang salah. Jadi contohnya di sini tadi, ma a'jaba ma ra'aitu min fulan. Nah, fulannya di sini nang kada boleh. Jaka ma a'jaba ma ra'aitu. Ajaib banar wahini aku malihat manusia kaya ini, kaya ini, kaya ini. Banyak urang nang kaya ini. Karena udah kada usah basambatan lagi dan itu luput. Nang bujur tuh kaya ini. Nah, itu bagus tuh malajari urang lah. Saban Jumahat khatib, "Ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah." Takutlah kalian dengan Allah, takutlah kalian dengan Allah. Ada dihirani. Imbah sudah ada virus corona, liwar takutannya. Misal kada, kada pang amun nang manantang tuh kada. Cuma jangan sampai katakutan kita terhadap panyakit lebih daripada katakutan lawan Allah. Padahal nang baulah panyakit itu Allah jua. Boleh jadi panyakit itu taguran Allah karena kita kada takutan lawan sidin. Nah, jakanya kita tingkatkan takwa kita kepada Allah. Kaya itu niscaya gampang bagi Allah untuk mengangkat panyakit-panyakit karena itu adalah bahagian kecil daripada ulahan Allah. Nah, dan Allah Maha Kuasa, kada apa-apa aja Allah gampang mahilangakan panyakit itu. Nah, bahkan panyakit-panyakit nang lebih besar daripada itu saling banyakan. Panyakit-panyakit nang lebih besar nang menyebabkan kematian terbesar di negara kita, menyebabkan kematian terbesar di dunia, itu saling banyakan nang saban hari sekian matinya akibat panyakit ini, saban hari sekian panyakit. Kadada ditakutani jua, biasa, pina biasa-biasa aja. Satruk sekian banyak sehari, penyerakan jantung sekian banyak sehari, akibat napa ngarannya, diabet sekian banyak sehari, dan lain-lain. Penyakit menular nang luar biasa, TBC ngarannya, sekian banyak sehari. Pina kada tapi mahirani, imbah nang ini pina viral, taumpat-umpat jua pina anu, misal ajaib. Ajaib. Kan boleh aja kita handak bingung tadi tuh lawan urang wayahini tah. Urang wayahini tuh kaya apa cara berpikirnya tadi tah, maka pina barataan. Kecuali urang-urang beriman. Ulun ni mendangar kaya itu Habib apa ngarannya, Habib Umar bin Hafiz madahkan bujur kalu jar sidin di Quran, anu, "Walam yakhsha illallah," seharusnya urang baiman tu kada takutan kecuali lawan Allah. Kanapa maka takutan banar? Ini kan kada nang dari ulun tu, kada nang. Ulun ada melihat di YouTube jua Habib Syekh kuriak-kuriak jua kakaya ini jua tah. Dan memang bujur amun urang baiman kaya itu tah. Urang man khafallah, barang siapa takutan sudah lawan Allah, inya kada takutan lagi dari apapun. Tetapi kebalikannya, urang nang kada takutan lawan Allah, inya takutan dari segala sesuatu. Nang saling jauhan, nang kada paparakannya tu, ya tu model kaya kiamat jua sudah. Kanapa maka sampai takutan banar? Karena inya lawan Allah kada takutan. Nah, jadi makanya nang penting napa yo? Tambahi takutan kita lawan Allah, tanang-tanang aja, munnya sampai umur mati. Kematian nang disebabkan lain daripada corona jauh lebih banyak, dan kita tanang-tanang aja, kita pasrah-pasrah aja, munnya sudah sampai umur mati ya. Apalagi kita ni ada penyakit nang menyebabkan kematian, darah tinggi saling banyakan menyebabkan kematian. Kolesterol saling banyakan menyebabkan kematian. Asam urat bisa aja jua menyebabkan kematian. Kita ni langkap aja di awak kita sudah penyakit banyak banar. Yang tanpa harus corona pun mati jua kita nah. Kan tinggal persiapan aja lagi, al-isti'dad lil maut qabla nuzulil maut. Siapkanlah untuk menyambut kematian sebelum datang kematian. Basyiru wala tunaffiru. Bari kabar gambira, jangan ditatakutani masyarakat pina nang kaya cagar napa. Ini saduniaan lah, jadi kada kawa basambatan siapa-siapa lagi nah. Ajaib. Ajaib sampai nang kaya itu nah. Katatakutanan kaya itu tadi tuh. Nah, sampai ya saduniaan tadi nah lah ya, kita marasa aja umrah kada kawa lagi nih, haji aja bisa ditutup jua tahun kaina, masya Allah, gara-gara nang ini tadi. Luar biasa kah berbahayanya. Ang ulun sakadar maingat-ingatakan aja, ayulah kita lawan Allah labih takutan lagi. Gampang bagi Allah untuk mahilangakan sasuatu, sabagaimana gampang bagi Allah untuk mandatangkan sasuatu. Fa innahu qad yakunu bihi shadiqan. Karena boleh jadi inya itu bujur, takjubnya tadi bujur aja. Nah, cuma salahnya di mana? Basambat ngaran tadi. Wa yakunu ta'ajjubuhu minal mungkar. Dan adalah ta'ajubnya itu daripada kemungkaran, sesuatu nang salah. Walakin, akan tetapi, kana haqquhu, adalah haknya, seharusnya, ayyata'ajjaba, bahwa dia takjub, wala yadzkura ismahu, dan tiada menyebut akan namanya. Jadi takjub kada apa-apa, silahkan aja. Kalau memang itu salah, lalu kita takjub tadi tu, artinya kita bingung malihat masa nang kaya ini. Di mana maandak utak, jar guru bahari kaya itu tu bila jar sidin nah. Aturannya mun urang baakal, nah kaya ini cara berpikir, ini kesalahan cara berpikir. Asal usulnya tadi tu urang-urang nang katakutanan dengan sesuatu nang lain daripada Allah Ta'ala, nang kadang-kadang takutannya berlebih-lebihan tadi. Di dalam Al-Quran memang ada satu ayat lah. Amun nang ittaqullah tu kada kaitungan lagi, bisa 70 ayat di dalam Al-Quran kata-kata ittaqullah tuh. Ada memang sabuting di dalam Al-Quran, cuma sabuting aja. Nah, jadi nang sabuting ini pun harus hati-hati jua memahamnya, jangan sampai nang sabuting ini labih daripada nang 70 tadi takutannya, kalewatan. Ada sabuting ayat berbunyi, "Ittaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Jadi memang ittaqu jua, takutilah, ujar Allah. Dan insya Allah ini masuk di sini, insya Allah, nah lah. Takutlah kalian kepada bencana, fitnah, nah. Ittaqu fitnatan, takutilah kalian kepada bencana. La tusibanna, yang tidak akan menimpa bencana itu tadi, termasuk corona. Alladzina zalamu, bukan hanya menimpa orang-orang zalim khassah saja. Jadi ketika ada kezaliman, ada kejahatan, Allah menurunkan bencana. Macam-macam tuh, bisa gempa bumi, bisa tsunami, bisa virus, dan seterusnya. Sebagai teguran, sebagai hukuman. Lalu Allah mengingatkan, takutlah kalian dengan bencana nang apabila turun, itu bukan hanya nang zalim, bukan hanya nang badosa nang kana, nang takwa, nang soleh kana jua, taumpat-umpat jua. Nah, contoh di satu daerah misalnya gempa bumi, tanah longsor, kan barataan matian, barataan kasusahan. Nang manggawi maksiat kana, nang kada manggawi maksiat kana. Nah, tetapi supaya kita pahami, itu jangan terbatas sampai kisah di situ aja. Lalu pang napa sambungannya tuh? Pelajarannya napa? Pelajarannya itu kaya ini. Nang pertama, inilah kanapa maka wajib amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi kanapa maka nang kada badosa dihukum Allah Ta'ala jua taumpat-umpat disiksa? Karena sebenarnya di antara kesalahan mereka, mereka memang taat tetapi mereka memang takwa tetapi kada babawaan lawan orang lain, membiarakan aja orang lain maksiat. Jadi pertama kita harus berusaha. Jadi makanya ujar ulun, ulun rajin, jangan sakadar kita rasa puas, aku sudah mangaji. Liati kaluarga kita, jiran tetangga kita, bawai umpatan mangaji jua. Jangan merasa puas kita sudah bertakwa, kita baibadat, bawai urang-urang nang ada di sakaliling kita. Karena itulah amar ma'ruf nahi mungkar. Karena bilanya kita malihat kamungkaran lalu kita badiam aja, kita badosa jua. Dosanya pintangan kada managur. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih, fa illam tastati fa bilisanih, fa illam tastati fa biqalbih, fa huwa adhaful iman. Itu sabuting tah, sabuting kanapa maka kita parlu berhati-hati. Jadi maksudnya takutnya tuh bukan takut lawan sakadar takutan lawan wabah penyakitnya, lawan bencananya, tetapi berhati-hati supaya wabah tuh jangan turun, bencana jangan terjadi. Takut itu hindarilah penyebabnya, yaitu hilang amar ma'ruf nahi mungkar. Bahkan amun handak kita bicarakan lebih jauh lagi, ketika kita berada di satu negeri nang di situ kamungkaran sudah merajalela dan kita kada kawa lagi melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar, malah kita disariki urang bila managur. Bahkan kita khawatirkan anak buah kita taumpat-umpat. Itu kita bapindah dari situ, bajauh dari situ, itu arti wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah. Takutlah wabah. Amun sudah tahu di situ cagar turun wabah, bajauh. Cari banyak haja negeri nang di situ religius, di situ agamis, di situ gawian urang beribadah, atau paling kada mayoritas di situ urang baiman, bertakwa, gawiannya manuntut ilmu dan baibadah. Umpat badiam di situ. Di situ kalihatan rahmat Allah turun banyak. Nah, kaya itu sabujurannya tuh, itu arti ittaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah. Kan sebagaimana misalnya di dalam ayat Al-Quran jua ada ittaqun nar. Fattaqun nar allati waquduhan nas wal hijarah. Ya, takutlah kalian akan api neraka. Napa jua itu lain Allah Ta'ala maka ditakutani jua. Allah Ta'ala jua menyuruh. Tetapi maksudnya napa? Takutan api neraka jangan digawi penyebab-penyebab masuk api neraka, itu maksudnya. Kada nang itu makhluk di api kada usah ditakutani, bukan masalah itunya sebenarnya. Penyebab-penyebab masuk neraka tuh jangan digawi, karena masuk neraka tuh kada nyaman. Nah, kaya itu kada nang, "Uh, aku takutan, aku takutan." Siapa wani lawan neraka? Jangan sampai di situ aja. Buat apa? Lawan nerakanya takutan, penyebab-penyebabnya digawi tarus. Jadi kita takutan lawan corona, bukan takutan lawan corona, penyebab turunnya corona atau penyebab turunnya siksa Allah tah, karena manusia sudah maksiat. Itu nang kita hindari tadi, maksudnya kaya itu. Nah, jadi kembalinya kepada ittaqullah jua, sabarataan nang lain tuh. Nya ada paling kada tiga macam di Quran adalah selain daripada ittaqullah, takutlah kalian kepada Allah, itu nang utama. Di Quran itu ada tadi takutan kepada api neraka, ada nang kedua takutan kepada bencana nang diturunkan Allah karena kezaliman. Kemudian nang ketiga itu ada wattaqu yauman turja'una fihi ilallah. Takutlah kalian dengan satu hari yang kalian dikembalikan pada hari itu kepada Allah, yaitu takut menghadapi hari kiamat. Nah, kaya apa caranya? Ya, persiapkan tadi kaya apa supaya di hari kiamat itu kita termasuk urang nang mulia. Kaya itu aja tuh jawabannya, kembali kepada ittaqullah jua. Jadi nang tiga macam itu kembalinya kepada ittaqullah. Cuma Allah maingat-ingatakan urang nang kada bertakwa kepada Allah itu bisa di dunia sudah dapat bencana. Kemudian nang kedua, inya di padang mahsyar kena kasakitan. Dan nang ketiga, inya akan berakhir masuk ke dalam neraka. Itu perlu diperhatian. Nah, kaya itu. Apabila urang takwa kepada Allah, insya Allah nang lain-lain aman aja, tenang-tenang aja lah. Dan kada perlu kita khawatir berlebih-lebihan. Nah, kaya itu, itu pelajarannya. Nah, sedikit pelajaran itu tentang virus corona. Supaya kita jangan taumpat-umpat lah, jangan taumpat-umpat nang berlebih-lebihan tadi tah. Supaya kita tahu mandudukakan ayat Al-Quran, fattaqu, ittaqullah itu nah nang kita utamaakan. Jadi kadang-kadang tindakan-tindakannya sudah kada masuk akal lagi, kaya itu tuh, akal sehat lah. ولكن كان حقه أن يتعجب ولا يذكر اسمه، فيسهل الشيطان عليه, maka memudahkan oleh syaitan atasnya, ذكر اسمه, menyebut namanya, في إظهار تعجبه, pada menzahirkan ta'ajubnya tadi. Nah, jadi ketika kita mamandir ta'ajub, balaluan basambatan ngaran. Nah, maka memang nyaman menyambat ngaran nih, supaya lebih nampak, lebih nampak kebenaran kita tadi ta. Artinya aku ini kada nang sakadar pandir banar ja, aku babukti tu nah, nang luput tadi si anu tah, coba lihat deh. Ya kalo, kan rasa badalil parasa kita. Ya kan boleh jadi, wah, di mana ada urang nang kaya itu ja. Oh, si anu tah. Kan nyaman balaluan tah, bahwa ini dasar bujuran, aku kada nang ta'ajub mangarang-ngarang, kada, ini bujuran. Oh. Apalagi banyak urang si anu, si anu, si anu, coba lihat kalakuannya, bah, nyaman banar manyambati itu, rasa mantap banar. Padahal dengan basambatan itulah gibah. Nah, di situ. Jadi di situ hati-hati. Ini bisa sampai nang kaya ini urang-urang alim, bisa tanpa sadar kaya itu maksudnya. Nah, maksudnya urang alim itu ya tamasuk aja kita panuntut ilmu kaya itu, nang kaya ini nang kita sudah istilahnya tuh sudah jauh lah daripada gawian nang kaya itu, cara berpikir kita bujur sudah, kan sesuai lawan tuntunan Allah sudah. Jaka kayanya ini cara berpikir bujur itulah apabila di dalam hati kita itu semakin tarang hati kita dengan cahaya ilmu, maka semakin bujurlah cara berpikir kita. Ketika semakin bujur cara berpikir kita, maka semakin bujurlah tindakan-tindakan kita. Jadi kanapa maka urang banyak luput, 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 luput? Jawabannya karena cara berpikirnya salah, dikiranya bujur. Kenapa maka kaya itu? Inya hatinya kadap. Jadi nang bujur paliatnya salah, nang salah paliatnya bujur. Nang seharusnya kada parlu ditakutani, ditakutaninya banar, nang aturannya ditakutani, malah inya kada takutan sama sakali, kan luput aja tah. Kanapa maka sampai kaya itu? Hatinya kadap. Nah, jadi biasanya tadi nang tarang itu bilanya kita rajin duduk di majelis ilmu, insya Allah kena tabukaan. Oh, tahu, ini kada pantas dilakuakan, ini salah. Nah, kaya itu nya belampu pang tadi tuh, balaluan tahu ini kada parlu dipingkuti, nah ini nang bagus diambil, nah ini jangan dirampak, jalan ka sini nang bujur, kaya itu nya, mun tarang nyaman banar. فصار به مغتابا, maka jadilah dia dengan pekerjaannya itu مغتابا, termasuk orang nang manggibah jua. وآثما, lalu otomatis badosa. من حيث لا يدري, dari mana dia tiada mengetahui, tanpa sadar. An parasa tadi sadang ta'ajub dengan kemungkaran. Nah, dan itu bagus. Nah, artinya paling kada kita mengisahakan cara berpikir nang bujur. Lalu kita sampai ta'ajub, kanapa maka sampai tasalah kaya itu berpikirnya tah. Aturannya kada kaya itu. Anu deh, kadang-kadang, telah kadang-kadang amunnya urang nang tarang hati, urang nang tarang hati, sasuatu nang pina rumit banar tadi, pina ngalih banar tadi, itu solusinya tuh gampang banar tuh, halus aja, masa kaya itu. Coba lihat ya kaya ini, nah tuntung am sudah model-model kaya jaka misal tuh lah, kaya karusakan sapida motor, misalnya urang tuh lah, itu tuhuk banar, ini dibungkar, ini dibungkar, kada tahu, kada mau baik aja. Amunnya datang nang ahlinya mungkin sabuting anunya aja, sabuting apa ngarannya, kabel banar aja, mah ini aja, nah ini sini nah, kaitakan, picik starter langsung hidup. Kan selesai kaya itu tuh urang nang tarang. Itu perbandingan masalah-masalah di dunia tuh model kaya itu tuh. Amunnya urang alim nang bersih hatinya, itu solusinya sabujurnya gampang aja, bisa dibukaakan Allah kaya itu. kepada penyebab utama tadi tuh, yaitu takwa kepada Allah. Kan misal kayak itu aja tuh. Coba munnya kita sudah takwa, damai-damai banar kita, kada taumpat-umpat panik, kada taumpat-umpat heboh. Kan kita menjalani hidup dengan bahagia. Kan urang-urang nang kakaya itu la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mereka kada pernah takutan, kada pernah duka cita. Lahumul busyra. Kenapa nah? Karena mereka melihat itu sesuatu nang kecil, karena nang lebih besar itu sudah diurusnya. Jadi nang lain itu lalu menjadi kecil. Ketika kita memandang sesuatu kecil, maka gampang kita menyelesaikan. Tetapi ketika sesuatu nang kecil dibesar-besarkan, malah nang maha besar kada diurusi sama sekali, dikecilkan, ialah nang jadi rusak tadi tah, cara berpikirnya sudah kada bujur, lalu cara mengatasinya balaluan tasalah aja, biayanya sangat besar, berhasil kada jua. Nah, malah kadang-kadang cagar memperbaiki, malah menambah-nambah rusak. Jadi sama dengannya napa nah? Allah menyuruh supaya kita kembali kepada Allah. Kaya kalau lah, ayolah kita kembali kepada Allah. Allah adalah solusi daripada segala permasalahan kita. Wa min dzalika qaulur rajul. Dan daripada itu perkataan seseorang laki-laki. Nah, ini contohnya nih lah, contoh. Contohnya diulah-ulah banar haja nih, kadada basambatan siapa-siapa. Amunnya ada nang pas kebetulan banar haja tanpa disengaja. Jadi minta maaf ai. Misalnya kayak ini, ta'ajjabtu min fulan. Nah, sampai di sini sudah katahuan salahnya tuh bertambah min fulan tuh ya kalau lah. Ta'ajjabtu min fulan. Aku bingung, mungkin kayak itu aja lah, karena takjub nih sendiri nih kurang akrab jua di dalam bahasa kita nih, jarang kita memakai. Aku bingung melihat kalakuan si fulan. Kaifa yuhibbu jariyatahu. Bagaimana dia mencintai budaknya. Wa hiya qabihatun. Padahal dia buruk rupa. Ajaib. Jadi ada rupanya baisian budak perempuan nang rupanya jahat, maka kapingin. Samantara bini langkar-langkar, kan langkar-langkar tuh labih satu artinya tuh. Ini misal bini ampat sudah, nah lah bininya ampat. Bungas-bungas kaampatnya. Cuma ini kisah urang bahari pang, nih lah urang bahari nah. Lalu ada baisian budak, budak perempuan kaytu tuh, nang sudah tuha lah urangnya. Kemudian kan biasanya urang hirang dan sebagainya lah nang ngaran budak tuh. Ya walaupun boleh-boleh aja sabujurannya tuh mangumpuli budak tuh kan hukumnya boleh aja. Seharusnya tuh kada kapingin jaka bahasa kita tuh, amun bini ampat sudah jaka kaya makan tuh kira-kira bilang kada tapi kawa lagi manambahi, iya kalo. Tahu-tahu budaknya nang tuha nang buruk rupa tadi maka betianan. Ya kita ajaib salera sidin itu. Ya sudah biar aja, jangan dipandir, itu nang penting, jangan basasambatan sudah. Amunnya kita takjub, takjub sudah kaytu tuh, artinya bingung melihat masa. Kadang-kadang kan apa amun nang wahini misal mungkin lebih kasus nang anu itu kan bahari mungkin kita lebih sulit jua lah. Ada kadang-kadang urang maninggalakan bininya saurang, bininya nang halal misalnya tuh dicerai. Kan sakalinya siapa garang nang pelakor istilahnya wahini ya kalo lah. Demi seseorang orang katiga ini nah, sakalinya kita lihati, masya Allah, kada paparakan jaka bahasa anu saparo kada lawan bini nang dicerai tadi ta. Kan bingung kita, napa karena pelet ta urang ini, karena santet ta, napa? Kan kadang-kadang bingung kalo, cuma sudahlah kada usah basambatan kaytu tuh. Coba si anu itu aja. Tuh amunnya di entertainment tuh saling banyakan nang kaya itu handak bacacarian ta. Masa nang dianunya kaya ini kada berkualitas sama sakali. Misal tadi ini misal banar aja. Nah itu sama dengan gibah jua. Nah, walaupun mungkin bagi zaman wahini ini sudah terbiasa kaya itu tuh berita-berita nang kaya itu tuh. Ada ulun mandapat gambar di WA. Lalakiannya tuha, mungkin sakitar 70 atau 80 tahun. Kemudian bibinian betatai sekitar mungkin 20 tahunan, jauh banar selisihnya tuh. Kaya datu lawan buyut. Tapi kaduanya bapakaian pangantin. Berarti urang ni sedang kawin nih, nah, dipoto tuh urang kawin. Lalakiannya tuha banar, bibiniannya anum banar. Lalu ada di situ komentarnya tuh di bawahnya tuh. Laki-laki ini ja asalnya adalah tukang kebun. Kaya itu. Tetapi karena terlilit hutang dengan majikannya, maka dia dipaksa untuk mengawini anak majikannya ja. Sungguh kasihan nasibnya. Ya kaya itu tulisannya tuh. Itu ulun kada tahu masuk gibah jua kah kada kah, kada tahu itu tuh. Pina kada baik pang tadi, padahal kan terlilit hutang dan sebagainya, ya kalo lah. Kan cuma kada kawa manahuri, jadi dipaksa ikam kada kawa betaruh, kawini anakku nang anum nang bujang ini. Jadi ini musibah nikmat kah kada tahu jua ini. Jadi menurut ulun itu kada gibah pinanya mana kaya ini. Sidin suka aja dikisahakan kaya itu. Karena jadi ini ngarannya sangsara membawa nikmat, ujar sidin kaya itu. Boleh jadi midun tutuhaannya kaya itu tah. Ta'ajjabtu min fulan, kaifa yuhibbu jariyatahu wa hiya qabihatun. Wa kaifa yajlisu, ini mungkin contoh nang lain pulang. Wa kaifa yajlisu baina yaday fulan wa huwa jahilun. Wa kaifa yajlisu baina yaday fulan wa huwa jahilun. Bagaimana duduk dia di muka si fulan padahal dia jahil. Aturannya kalau urang jahil kada usah diulah jadi paguruan. Kita nih handak mangaji, cari urang nang taalim pada kita. Ya lah, ya kalo lah. Jadi lalu ada seorang sudah mangaji ke mana-mana, ada urang bungul jua bebacaan, maka umpat mangaji di situ. Nah, itu tadi tuh. Kanapa ajaib si anu itu, kanapa maka hakun umpat mangaji di situ padahal si anu itu bungul. Nah, di mana salahnya menyambat si anu itu bungul tuh? Itu nang kada bagusnya. Kaifa yajlisu baina yaday fulan, bagaimana hakun duduk di hadapan si anu itu? Itu urangnya kada alim, itu pintar pandir banar haja. Maka ikam hakun jua umpat mangaji di situ. Nah, itu manyambati urangnya tuh nang kada bagus tuh. Biar haja situ urang anu. Ih, walaupun kasihan jua pang tadi murid-muridnya tatipu tuh. Inya kadang-kadang pandirnya kan bisa pina kaya tuan guru besar kaya itu tah. Cuma kan inya sudah lawasnya ketahuan aja nang kada alim tadi tah. Kan cuma basambatan ngaran tadi nang kada bulih tah. Sudah kita bagus no comment aja sudah, bagus no comment aja kada usah. Kaya apa si anu itu alim kada kah, ya urusan lawan Allah Ta'ala aja lah, kita kada usah umpatan lah. Basambatan kada bulih. Asani, penyebab yang kedua. Jadi nang pertama tadi takjub. Nah, itu aja ringkasnya ya kalo lah, takjub dengan kemungkaran. Adapun nang kedua, ar-rahmatu, merasa kasian. Nah, kalau bahasa kita rahmah itu kita kasian, maras bahasa kita tuh. Nah, kita maras malihat urang nang, ya, nang tasalah, maras malihat urang nang sakit, maras malihat urang nang garing, maras malihat urang nang bangkrut dan sebagainya kaytu. Maras malihat urang nang celaka. Tetapi jangan sampai rasa maras kita ini terjerumus ke dalam gibah. Kasian si anu itu, dapat musibah napa, gara-gara inya jua pang. Di situ tuh kena jadi gibah sabujurannya tuh. Inya pang tasalah. Salah langkah. Nah, misal kaya itu. Jadi asal usulnya kasian tuh bagus. Tetapi ketika sudah mamandir aib dan sebagainya, nah di situlah kada bagusnya. Jadi amun kasihan dibantu, ya kalu lah kaitu aja, kada usah dipandir-pandir masalah aibnya dan sebagainya. Atau sakadar marasa maras banar haja sudahlah, jangan dipandir aib-aibnya. Amun handak mamandir aibnya, jangan basambat urangnya. Pokoknya kaya itulah tadi. Menyambat urang, lalu di situ ada aibnya. An walaupun dengan redaksinya itu karena maras, tatap gibah jua. Nah, itu jua pulang dah. Ya mudah, insya Allah kena ada tuh contoh-contohnya pulang nang kaya apa tuh. Ar-rahmah, yaitu sayang, kasih sayang, atau bahasa kita tadi napa, merasa kasihan, merasa maras. Wa huwa ayyaghtamma, yaitu bahwa dia bersedih. Kita merasa prihatin melihat keadaan kawan kita, melihat keadaan tetangga kita, melihat keadaan kulawarga kita. Nah, wa huwa ayyaghtamma, bahwa dia berduka cita, bisababi ma yubtala bih, dengan sebab apa-apa yang menimpa dengan dia. Han, barang aja, barang aja. Napakah nang musibah lah nang didapat oleh orang nang kita marasi. Silahkan aja, cuma jangan sampai mamandir aib lah tadi tu lah. Fayaqulu. Nah. Maka dia berkata, nah ini contohnya, miskin. Nah, miskin itu sama aja tuh lah, kasihan bahasa kita. Jadi itu biasa orang Arab menyebut miskin si pulan. Kasihan kita. Jadi jangan sarik kalau kaina pas ka Makkah, nah, iya. Miskin anta jar Arab, artinya kasihan ikam. Jangan, aku ni kada miskin, jakanya miskin kada kawa naik haji pang, bungul Arab ni jar. Itu karena kita kada tahu istilah. Arti miskin tadi napa? Kasihan. Miskin si pulan. Jadi amun nyalon miskin anta jar Arab, kasihan ikam nah. Miskin pulan. Kasihan si pulan. Qad ghammani amruhu, telah mendukacitakan akan aku perkaranya. Wa mabtuliya bihi, dan apa-apa yang menimpa dengan dia. Nah, lalu disambati tadi musibah-musibahnya tah. Kan supannya nah dikisah-kisahakan. Fayakunu shadiqan, maka jadilah dia benar, fi da'wal ightimam, pada pengakuan. Jadi dasar kita bujuran prihatin bujur kaitu nah, sedih bujur, kada diulah-ulah, ya tu kada boleh. Apalagi nang pura-pura sedih banar aja sakadar handak mangisah-ngisahakan aib, makinnya ini nang bujuran tu kada boleh, karena pintangan sedihnya bagus saja. Bujuran sedih tah, tetapi pintangan manyabut-nyabut aib. Kasihan kawanku jar. Basarakan pulang. Tiga kali ini sudah inya gagal tarus berumah tangga, misal kaitu tah. Kan hanyar kawin nang katiga sarak pulang. Nya urangnya jua pang. Nah, ini di situ tuh mamandir aib kena tah. Pangarasan misalnya, panyarikan atau napa-apa kah. Di situ tuh nang jadi kada bagus tadi tah. Kan amunnya kita prihatin, datangi urangnya, dipadahi, dinasihati, iya kalo lah. Kan kada usah bakisah-kisah di mana-mana. Nah, padahi amunnya kita bujur bakawan tadi, ikam amun handak bajuduh awit harus sabar, kada kawa pangarasannya, kada ada urang nang cucuk lawan kita, amun kada kita harus bisa-bisa manyasuaiakan diri. Misal kaitu dipadahi, itu nang bujur amun prihatin, kada nang dikisahakan di warung, di mana-mana, kasihan si anu jar, anu pulang. Kan itu misal tadi, misal rumah tangganya berantakan tuh. Amun kaka ini kan amun sudah di media sosial ini biasa-biasa aja tuh, apalagi artis, boh, rami banar nih baritanya. Nah, cuma kita tahu bahwa nang kaka ini tamasuk bagian daripada gibah jua. Fayakunu shadiqan fi da'wal ightimam, maka adalah dia benar di dalam pengakuan sedihnya. Wa yulhihil gham, dan telah melalaikan akan dia oleh kesedihannya, anil hazar, daripada berhati-hati, min dzikri ismihi, daripada menyebutkan namanya. Fayadzkurahu, maka menyebutkanlah dia akan namanya. Fayasiru bihi mughtaban, maka jadilah dia dengan itu mughtaban, menggibah jua. Fayakunu ghammuhu, maka adalah kadukacitaannya, wa rahmatuhu, rasa marasnya tadi, khairan, bagus. Kita dukacita, kita maras, umpat prihatin malihat musibah nang manimpa kakawanan kita, itu bagus, tanda urang baiman. Wa kadza ta'ajjubuhu, dan demikian juga ta'ajubnya, walakin, akan tetapi, saqahu asyaitanu, telah menghalau, maarak bahasa kita, asyaitanu, akan dia oleh syaitan, ila syarrin, kepada kejahatan, min haitsu la yadri, dari mana dia tiada tahu, artinya tanpa sadar kita ditarik oleh syaitan kepada gibah, ini masuk gibah jua. Oh, kaya itu kah jar urang si anu, han balaluan tahu haja urang dah, imbahnya kita bapander. Jadi nang kaya ini memang seharusnya kada kita ni jangan tapi banyak pandir. Urang nang salamat itulah urang nang kada tapi banyak bapander. Urang bahari itu, ulama-ulama itulah, itu kabanyakan pandiran urang-urang soleh bahari adalah jawaban. Kabanyakan pambicaraan urang-urang soleh bahari adalah jawaban. Apa artinya? Arti jawaban tu kada bapandir kacuali urang ada batakun. Hanyar bapandir. Amun sudah itu badiam aja kabanyakannya. Jadi ada pang nang saurang nang bapandir, saurang batakun atau saurang mamulai pambicaraan. Tatapi dibanding lawan manjawab, lebih banyak manjawab. Persentasinya tuh. Jadi mungkin 70%, 80% pandiran mereka itu jawaban. Sisanya baru lain pada jawaban, di antaranya pertanyaan. Artinya kada tapi handak bapandir, jarang-jarang batakun, jarang-jarang bakisah, jarang-jarang bakumentar. Nang banyak napa badiam. Kacuali kena ada urang batakun lalu dijawab, itu aja. Jadi itu arti kabanyakan pambicaraan orang-orang saleh dahulu adalah jawaban. Nah, itu maksudnya. Nah, jadi amunnya paling kada kita kaya itu jua kita pelajari, oh kaya itu kah urang bahari, aku berusaha kaya itu jua. Jangan kakari pandir aja. Napa apakah urang kada betakun bekisah jua. Nang kawa haja handap haja saling panjangan. Urang tak ditakuni urang kada tah. Jadilah ulun kaganangan bahari Gus Dur. Gus Dur almarhum nih lah. Ini kisah nang baik aja nih lah. Wartawan tu betakun lawan sidin, kabanyakan ulun perhatian jawaban sidin itu ringkas banar. Gus, misalnya, bagaimana komentar Anda tentang ini? Maaf, saya tidak tahu. Ya, sidin selesai aja sudah. Atau napa kah lagi, handap-handap nang wartawan itu kabanyakan kada puas lawan jawaban karena patuh pertanyaan sabuting betatangah jam penjelasannya, inya nang katuju kaya itu. Ada sidin tadi sakadar ditakuni urang, jawab sidin anu. Sakata dua kata jawabannya itu. Kaya itu jua cara ulama tu beda lawan urang lain gitu tuh. Itu secara umum tadi ulun kaingatan di situ tuh. Malihatnya urang alim biasanya pandir kaya itu kada mau panjang. Kaya apa anu, kaya apa? Ini kisah misal bulik di Jakarta misalnya aja lalu betakun, kaya apa kisah Jakarta? Rame. Ya selesai itu aja sudah, itu kada ada nang panjang banar. Aduh, ini bajam-jam mulai datang dikisahakan napa-apa dilihat di bandara. Nang kabanyakan sia-sia aja tah. Sampai bulik pulang. Nah ya, tu langkap kisahnya 2 hari 2 malam kisah aja. Ada mbah tadi diringkas kaya apa kisahnya? Rame. Selesai ya sudah. Kaya apa cuaca di Jakarta? dingin, jar kaitu aja. Aku babuat di dalam bis langsung manggigil jar. Kada tahu marga ba-AC bisnya. Wat tarahum, marasa kasian. Wal ihtimam, ikut prihatin. Oh, ini bahasa urang wahini aja. Mumkinun, mungkin, duna zikri ismih, tanpa harus menyebut nama. Fayuhayyijuhu asyaitan, maka menggerak-gerakkan akan dia oleh syaitan, ala zikri ismih, atas menyebutkan nama, liyabtula, supaya batal, bihi, dengan menyebut nama itu, sawaba ihtimamihi, pahala dukacitanya, wa tarahumihi, dan merasa kasiannya. Nah, kan kita kaya itu, urang baiman tadi, ciri urang baiman dah, inya sedih dengan apa-apa yang menimpa saudaranya. Dan urang baiman itu diumpamaakan oleh Nabi kal jasadil wahid, seperti tubuh nang satu. Apabila sakit sebahagian, maka seluruh tubuh taumpat-umpat sakit. Kan kaitu tuh. Jadi ketika saudara kita ada kana bencana, kana musibah, napakah manimpanya, ada masalah, ada problem dan seterusnya, kita memang seharusnya umpat prihatin. Itu tanda urang baiman. Adapun nang suka besurak, itu tanda hasad. Ada kita nang kadada hasad, insya Allah umpat sedih. Cuma kadang-kadang sudah bujur sampai di sedih, prihatin, rasa maras, tetapi tanpa sadar dijerumuskan oleh syaitan dengan gibah, besambatan ngaran sehingga urang tahu. Nah, padahal inya kada katuju dikisah-kisahakan. Kalau kita nih, misalnya nih lah, misal kita misalnya, naudzubillah nih lah, ditangkap polisi misalnya aja, lalu dimasukakan ke penjara misalnya aja gitu nah. Kita tahu urang tahuan nah, atau apa, kita suka urang tahuan kah atau kita suka urang kadada nang tahunya kah? Jawabannya, kita suka urang kadada nang tahunya, jakanya kawa. Yalah, jakanya kawa tuh. Walau kita memang jahat. Kenapa nah? Karena kita ketika misal satu saat kita kembali ke masyarakat, kita supan kalau tahabar nih, ini mantan narapidana anu nang gawiannya ini, ini kan supan. Makanya kadang-kadang urang nang keluar dari penjara tuh boleh jadi inya kada apa ngarannya, kada wani lagi bediam di kampungnya, inya pindah ke manakah karena inya nama baiknya sudah tercemar, misal kayak itu tuh. Kan itu menunjukkan sebujurnya kada bagus, kada senang inya. Nah, oleh karena itu berarti kisah-kisah nang kakaya itu kada bagus, termasuk gibah. Kan walau memang bujur. Nah, jadi sebaiknya kita kada usah bakisah-kisah. Nah, apa-apakah tadi nang menimpa saudara-saudara kita tuh? Banyak lagi nih lah. Nang pokoknya, nang dari satu sisi kita prihatin, maras. Tetapi dari sisi lain itu adalah supan, aib sabujurannya tah, amun dipandir-pandir. Jadi nang paling bagus sudah napa? Kada usah kita pandir-pandir. Nang bagus nang kaya apa? Munnya kawa doaakan aja, mudahan Allah memberi solusi, memberi jalan keluar. Kaya itu aja tuh, sudah kita aja. Dan kada perlu bekisah-kisah, kada perlu bebawaan. Aku aja mengisahkan supaya kawan umpat mendoakan. Saurang aja sudah mendoakan. Gibahnya itu nah kena kada seimbang. As-salisu, nang katiga. Jadi nang pertama kita ulang supaya mudahan ingat nih. Pertama, taajub dengan kemungkaran. Artinya kita bingung melihat orang nang menggawi mungkar. Nang kedua, maras rahmah. Nang ketiga, al-ghadabu lillahi ta'ala. Marah nang disuruh. Jadi sarik tu ada nang kada bagus, ada nang bagus. Yaitu nang bagus marah karena Allah. Marah karena Allah tu nang kaya apa nah? Nang kita memang disuruh benci, disuruh sarik, yaitu lawan maksiat. Jadi itu marah nang bagus. Marahnya itu lawan maksiatnya pulang, bukan dengan orang nang menggawi maksiatnya. Nah, ini penting nih lah supaya kita kena membedaakan. Nya kadang-kadang kita sarik lawan maksiat, padahal maksiat itu sifat, kalakuan, bukan orangnya. Nah, jadi kaya itu, bencilah maksiat. Walaupun memang secara kenyataan kita kada kawa pang memisah, tetap model tarait-rait jua. Cuma ingatakan dah bahwa maksiat itu cuma kelakuan, perbuatan atau sifat nang seandainya kenanya ampih, itu kada sampai barikit kebencian kita lawan urang itu. Nah, adapun nang kita kada kawa membedaakan tadi tercampur itu, walau inya sudah ampih, tetap ai kita sarik lawan urang itu, berarti kita tabuat talibat-libat urangnya. Nah, di sini dahulu nah. Nah, ini mudah banar jua tadi karena kita terlalu sulit untuk membedaakan, lalu jadi gibah. Kita sambat urangnya nang manggawi maksiat ini dengan alasan tadi kita marahnya karena Allah. Nah, jadi di sini berarti itu ketika kita marah karena Allah, marah dengan maksiat, silahkan dan itu bagus, tetapi kada usah basambatan ngaran siapa nang manggawi. Nah, kaya itu. Nah, jangan sampai basambatan. Ketika kita basambatan, maka di situlah gibah. Contoh tadi kisah narkoba misalnya aja tuh, luar biasa sekarang narkoba di tempat kita sudah sampai ke kampung-kampung. Nah, kita harus waspada misalnya tuh, karena ini luar biasa bahayanya. Nah, silahkan boleh aja kita kaya itu bapandir, cuma kada usah basambatan, tamasuk si anu, anak si anu, wah ini kana jua. Nah, pada saat itu tuh sudah tamasuk. Nah, atau riba misalnya sudah merajalela wahini, ke mana-mana urang napa ngarannya mahutangakan duit sekian, bayarnya sekian. Nah, itu bilang di mana-mana sampai ke kampung-kampung boleh aja, tapi jangan ditambahi tamasuk bininya si anu taumpat jua maambil. Jangan basambatan kaya itu. Nah, boleh aja tadi kita marah, bahkan disuruh lah. Kada kawa aja kita maurusi urang, biarakan ha urang. Kada kawa. Ini masalahnya Allah menyuruh marah. Bilanya aku kada sarik, malah kena disariki Allah Ta'ala. Ada wayahnya kaya itu. Itu arti marah karena Allah tah. Kita harus, di situlah tadi amar ma'ruf nahi mungkar. Di sinilah kisah tadi nang ancaman tuh, amunnya kita sunyi aja nang kaya ini, kada ada amar ma'ruf nahi mungkar, hati-hati ja tuan kalau kuturunakan bala, kena ikam taumpat kana jua tah. Nah, jadi makanya kadang-kadang tuh tuan guru tuh risikonya disariki urang tadi tuh, kada mau anu pandir tarus manu. Nah, cuma dijaga tadi kada gibah. Walaupun banyak kalo nang rasa kana dahi tuh banyak kalo. Nang penting saurang kada basambatan siapa-siapa. Tuh menyambati aku tuh jah. Saurang nang kada bakapinggir, jakanya ikam ampih manggawi kada kana. Padahal sidin kada basambatan siapa-siapa, sidin manyambat nang luput, ini luput, ini luput, ini luput. Ketika ada di diri kita nang luput, berarti kita merasa sidin manyambati, padahal kada. Padahal ini peringatan mereka supaya kita lakas ampih. Kaya itu aja sebenarnya tuh, bilanya ampih kada menjadi masalah lagi. Nah, jadi bahkan bagus merasa kana tadi bagi urang nang, ih, sakalinya tasalah aku. Nah, ini taguran. Jangan mamandang daripada si tuan guru nang maucap tadi, ini Allah ngarannya maingatakan aku maliwati muntung sidin supaya aku lakas ampih. Sebenarnya kaya itu aja. Kan si tuan guru pun tadi jangan pernah basambatan ngaran siapa-siapa. Ini bagian daripada marah karena Allah, lalu ada timbul dari situ ngarannya amar ma'ruf nahi mungkar. فإنه قد يغضب على منكر. Maka sesungguhnya dia kadang-kadang marah atas satu kemungkaran. قارفه إنسان, yang telah mengerjakan akan kemungkaran itu oleh seseorang. إذا رآه, apabila dia melihat langsung orang itu manggawi, أو سمعه, atau sidin mendangar habarnya banar aja. فيظهر غضبه, maka dia menampakkan kemarahannya. Nah, karena memang kaya itu tadi, bila kita melihat kemungkaran atau mendangar, kita kada boleh badiam aja, aturannya terutama. Jadi, amun guru bahari kaya ini lah, supaya kita lebih mudah lah tahu kedudukan kita. Ujar sidin, ketika kita melihat mungkar, mendangar mungkar, itu sebenarnya nang Nabi membagi tiga macam dah. Itu nang nomor satu itu gasan para penguasa, gasan para aparat pemerintahan, فليغيره بيده. Maka hendaklah membasmi kejahatan itu dengan kekuasaan, dengan tangannya. Adapun nang kadua, فإن لم يستطع فبلسانه, itu adalah tugas para ulama. Dan ulama tu wajib mamadahakan, kada bulih muyak-muyak mamandir-mandir bahwa itu jahat, jangan digawi, lakasi ampihan, lakasi batubat, dan satarusnya. Biar aja urang muyak mandangar, biar aja urang ada nang sarik, biar aja tarus, ini suruhan Allah, tugas ulama dengan lidah. Nah, adapun kita, nang kita ini polisi kada, jaksa kada, tuan guru kada, khatib Jumat kada, penceramah kada, napa? Tugas kita fabiqalbih, paling kada kita benci dengan hati, bejauh, jangan baparak, jangan umpatan. Nah, kaya itu aja, hindari nang kaya itu. Nah, itu aja, itu minimal sudah bagi kita. Tuh, jadi ketika kawa nang satu, nang satu, kawa nang kadua, nang kadua, kada kawa nang kasatu, kadua, nang katiga. Walaisa ba'da hadhihi habbatu khardalin min iman. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Di dalam satu riwayat, amun nang katiga tu kadada jua, maka tidak ada sabiji sasawi lagi tatinggal daripada iman di dalam hati. Malihat maksiat katuju, malihat maksiat malah umpatan. Itu berarti imannya kadada lagi walau sabiji sasawi, zarrah. Nah, tadi idza ra'ahu aw sami'ahu fayuzhiru ghadabah, maka dia menampakkan kemarahannya, wa yadhkuru ismah. Nah, di sini kesalahannya, dan dia menyebut namanya. Sarik si anu menggawi ini, itu kada boleh. Atau tadi si kejahatan ini sudah tersebar, termasuk si anu atau umpat-umpat. Nah, menyambat ini nang kada boleh, menyambat si anu, si anunya ini, si pulan, si pulan ini. Wa kanal wajib, nah, nang bujur kaya apa? Adalah seharusnya yang wajib itu ayyuzhira ghadabahu alaihi, bahwa kita menampakkan kemarahan kita atasnya, bil amri bil ma'ruf, yaitu kita melaksanakan amar ma'ruf, wan nahyi anil mungkar, mencegah daripada kemungkaran, wala yuzhiru ala ghairihi, dan tiada ditampakkan atas nang lain. Jadi, ya bisa tadi secara umum kita memadahi ini kada boleh, kada boleh, ini sudah tersebar di mana-mana, kada boleh, ingatakan supaya lakas betobat, lakas ampihan. Itu secara umum. Nah, kalau kita secara khusus tahu si pulan, si pulan, datangi si pulannya, padahi dengan tata cara nang dilajari Allah. Nang kaya apa tata caranya? Ud'u ila sabili rabbika, pertama bil hikmah, nang kadua wal mau'izatil hasanah, nang katiga wajadilhum billati hiya ahsan. Aturannya kaya itu. Amunnya kita kada sanggup nang kaya itu, ya sudah, badiam aja kita tadi, benci dengan hati. Manggibah jangan, mamandir jangan, manyambati jangan. Au yastura ismahu wa la yadzkuru bisu. Atau menutup namanya dan tiada menyebutnya dengan kejahatan. Kan artinya tadi kita secara umum aja tah, wayah ini sudah tersebar napa maksiat ini. Nah, hati-hati kita nang mana sudah kana, ayu lakasi ampihan, lakasi batobat. Nah, nang balum jangan talibat, bahayanya ganal. Nah, ayu kisahakan dalil-dalilnya. Ini 2020, nah. Pamilihan pulang, nah. Napa pulang lah? Sogok menyogok, ya kalu lah, money politik. Nah, itu bagus saja tuh, cuma kada usah kita basambatan siapa-siapa tah. Secara umum aja tuh, itu gawian nang kada baik. Nah, gawian nang secara agama kada boleh, secara hukum dunia kada boleh. An cuma sudah jadi rahasia umum luar biasa di mana-mana. An cuma kita nang panuntut ilmu barang tahu itu kada boleh tanpa harus basambatan siapa-siapa, jangan umpatan. Kalau ada urang mambagi macam-macam, mambagi amplop, mambagi sambako, mambagi macam-macam, sudah hindari nang kaya itu. Karena sama aja kita lawan mandukung kajahatan jadinya, ya kalu lah. Urang handak jadi pamimpin. Kaya apa pamimpin? Jadi pamimpin dengan dimulai dengan kajahatan sudah, dengan manyogok. Maulah jadi pamimpin nang takwa. Kan kaya itu, itu logikanya aja tuh kaya itu dah. Amun sudah risywah ngarannya atau nang la'anallahu rasyi wal murtasyi, ujar Nabi, dilaknat Allah. Nang manyogok dilaknat Allah, nang manarima sogokan dilaknat Allah, lalu kita mandukung ini nang jadi pamimpin, ini nang jadi rakyatnya, itu harus kita sabar-sabarakan kaya itu tah. Nah, walaupun kadang-kadang kada diasi urang jua pang. Cuma paling kada. Jadi ulun lah dua kali sudah pamilihan bupati di Kandangan nah. Pamilihan bupati di Kandangan ni dua kali nah. Tahun berapa tadi ya? 2018 kah tadi kita lah. An berarti sebelumnya 2013 lah, kaya itulah. Pokoknya ulun kada ingat jua nah. Pokoknya dua kali ini sudah ulun ingat nah. Ulun mangumpulakan calon Calon bupati tuh, nang tadahulu tiga, tiga pasang. Nang ini tadi dua. Jadi nang dahulu tiga pasang diundang di pandupu bupati. Nang ini tadi diundang jua di pandupu jua. Napa sabuting haja papadahnya teh, silahkan aja. Ulun nih pertama ulun netral, kada umpat siapa-siapa. Cuma sebagai ulama, pasan ulun sabuting. Jangan ada besuguk-sugukan. Jangan ada money politik. Karena kita nang malajari. Ngarannya pamimpin inilah, amun rakyat tadinya katuju ai dia, ini manjurungi tarimanya, ini manjurungi tarimanya, bahkan ada nang kada dicucuknya barataan, tuh tarimanya aja katiganya. Nah, jadi kita lah sudah yakin-yakin, ulun tuh nang paling ulun takanakan gitu, di Lauhul Mahfuz sudah ada aja tulisannya. Bilanya pian tulisannya jadi sampai kaya itu tuh ulun maanuakan tanpa baduduitan jadi. An cuma sama dengannya tadi napa, boleh jadi ada nang maasi, boleh jadi ada nang kada, paling kada tugas disampaiakan. Dan sadang aja sudah ta. Jarang-jarang kakawanan takutan banar, kaya apa kita jadi ulun kiau ulah undangan. Mohon situ anu, apa ngarannya, kita mainjam pandopo, undang bakal calon beserta wakilnya. Ada nang datang, ada nang kada. Kaya itu pulang tu lah, kalau datang berataan saja. Ada nang datang, ada nang kada. Cuma nang ini tadi keempatnya datang, kan dua aja pasangannya nah, dua aja pasangannya, ya Allah lah. Nang terakhir tadi kita nah. Alhamdulillah keempatnya datang. Ulun padahi kaya itu jua. Ada nang tadahulu tiga pasang, berarti anam ikung. Cuma kada ingat baampat kah nang datang, bedua kada, kada salah kaya itu tah. Dan cuma sama aja isinya itu tadi tah. An ini ngarannya tadi napa? Amar ma'ruf nahi mungkar. An sakadar mamadahi secara umum supaya kita berhati-hati. An kada nang mamadahkan, oh si anu ini taumpat manggawi ini, kada basasambatan siapa-siapa. Cuma tadi itu kisah ngarannya amar ma'ruf nahi mungkar, marah kita malihat nang kaya itu, itu disuruh, tetapi jangan menyambati. Nah, si anu kupadahi sudah, soalnya kada maasi, tatap inya baduduitan. Misal, nah itu basambatan ngarannya sudah atau kada usah. Nah, nang penting tugas saurang sudah disampaiakan. Pahabisannya kan nang mambari hidayah Allah Ta'ala jua. Nah, cuma tadi ulun maingat-ingatakan nih, ketika memasuki 2020, insya Allah, nah, tatap aja kita himbauan tarus saja pulang, Pak. Jangan ada money politik. Nah, ngarannya jangan ada money politik. Mudah-mudahan satu saat kena diasi urang bersih kita daripada pemilihan apa aja, pemilihan anggota DPR sudah seadanya aja sudah. Nah, pemilihan bupati, pemilihan gubernur, pemilihan presiden, kaya itu aja jua tah. Nah, pemilihan DPD, napa apakah lagi ngarannya, nah, sama aja berataan sudah. Ayo di situ andaki gambar-gambar, siapa handak pilih A, pilih A, siapa handak B, B, tanpa ada baduduitan apa-apa. An kaya itu nang bujur tadi tah. Nah, bahkan amunnya kawa pilih tadi tuh tinggal kita aja mamilih lagi, minta istikharah lawan Allah, siapa ya Allah nang terbaik, nang mudah-mudahan orangnya takwa kepada Allah, membawa kebaikan kepada banua. Kaya itu aja lagi minta tolong lawan Allah Ta'ala. Jangan lagi nang ini berapa amplopnya, nang ini berapa amplopnya, ini napa hadiahnya. Kan bila sudah kaya itu merusak banar aja tah. Fahadhihi salasah, maka nang tiga macam ini, mimma yaghmudu, daripada yang sangat tersembunyi atau tersamar, darkuha, mengetahuinya, alal ulama. Jadi artinya ulama aja tuh nang tiga ini bisa kada taparhatiakan, bisa tasalah. Fadlan anil awam, apalagi kita nang kada ulama. Nah, mudah banar terjerumus. Jadi maksudnya apa nah? Ya berhati-hatilah dengan kita sudah belajar. Jangan sampai nang tiga macam ini menyebabkan terbawa-bawa kepada gibah, karena ketiga macamnya ini bagus. Nah, apabila kada dimasuki gibah. Nah, jadi nang nomor satu tadi, takjub dengan kemungkaran, bagus, itu tanda orang hatinya sudah terang, hatinya bercahaya, bingungnya melihat masa masih manggawi nang kaya ini. Kemudian nang kedua, maras kita melihat orang nang dapat bencana, bagus. Marah nang ketiga melihat kemungkaran, bagus. Nah, tetapi jangan sampai membawa kita kepada gibah. Fa innahum yadhunnuna, nah, mereka menyangka, annal ta'ajjub, bahwa ta'ajjub nang bagus tadi, war rahmah, maras nang bagus, wal ghadab, apa, rahmah, maras nang bagus, wal ghadab, marah nang bagus, idza kana lillahi ta'ala. Apabila adalah karena Allah Ta'ala, kana uzran fi dzikril ismi wa huwa khata'un. Itu adalah uzur, artinya alasan nang membolehkan untuk menyebut nama. Dikira kaya itu, wa huwa khata'un, itu salah. Tatap kada boleh basambatan. Balil murakhas fil ghibah, bahkan nang dibolehkan kaina. Nah, kaina insya Allah sampai kita pada waktunya ada gibah-gibah nang dibolehkan. Kena ada, tapi belum sampai lagi, antah berapa minggu kah lagi kena insya Allah ada tah. Nah, di situ kena dibicarakan, ya contohnya aja misalnya tuh lah, Allah Ta'ala kan ada menyebut kejahatan Fir'aun. Kan berarti itu gibah lah lawan Fir'aun? Kada. Kanapa maka kada? Itu karena Fir'aun itu sudah masyhur. Inya di tangah urang banyak mangaku-ngaku jadi Tuhan. Nah, kaitu bahkan dengan kakajamannya, jadi itu manggibah Fir'aun itu kada papa, dibulihakan. Nah, nang jenis-jenis kaitu, maka dikiasakan manyambat manggibah Abu Jahal, Qarun, dan seterusnya itu kada jadi masalah lagi, kajahatan-kajahatan nang sudah demikian besar. Dan kemudian ada lagi nang lain-lain, nang lain-lain, insya Allah kena pada waktunya akan dibicarakan. Dan nang tiga macam tadi kada tamasuk nang itu. Nah, itu tadi nang kita marah, tadi nang kita maras, nang kita takjub, itu kada tamasuk. Jadi jangan sampai kena tasalah karena kakurangan ilmu dikira ini tamasuk nang boleh. Jawabannya kada. Balil murakhas, bahkan nang dibolehkan itu, fil ghibah hajatun makhsusatun, hajat nang khusus, la manduhata fiha an zikril ismi, tidak ada kaluasan padanya daripada menyebut nama, kama sayati zikruhu, sebagaimana akan datang sebutannya. Artinya kaina insya Allah akan ada dibicarakan gibah nang boleh, walaupun masih lawas lagi, telah masih jauh lagi. Dan karena sesudah ini kita akan mempelajari kaya apa solusi cara menghindari nang 10 macam ini. Nah, 11 kalau lah, dalapan ditambah tiga. Nah, itu kaya apa caranya supaya membuangi akar permasalahannya, nah, sabab-sababnya itu dari dalam hati kita, insya Allah. Wallahu a'lam bisawab. Liqadil hajat ila hadratin nabi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min hali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur aiba muallimina anna wa la tadhhib bi barakati ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'at. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.